Онтон хагалас нам лустаргару на джакускай эркин хелюнеры суда тахсана чуттарга харгыстару ескетті. Эт курдуку тахыма куарата нынан 510 сантиметрынан тахсывыта белейтемите, оқсолу бұт бұгулламыт кебелі бітот уға былжанна. Арыларга оттур техникалар трахтардар хайтардылар. Балығыня хайдаған бейге устар бөлік бүткерді. Олег Колесов репортаха. Ката солохтоган Николай Попов того нагасыллаха манеха майгыны рулахын вукер битигар техниката сох болан ыты соттан халбыт. Билген кырда болар крахтырдах болан 300 бугултан сүз чекетин буйхабыт. Бу икки кытытыгар кыра хорулах эре серге от бүттүйне барта оқсуллар кодухайта. Көрүгү курдук ол бугуллар барта уга олран халбыттар. Бу арга сэрэ серге сүзтен тақса эре бугулу буйхабыттар. Угалар бут бугуларын үрдік сірге тахарбыттарын дейін кенелеріттен уу тақсан бугул түгеған сытып бұт, білеген уу түхе тұрарген, отчет білетір. Бұ бүйінгіттін түйен, бәе, мен күй білеті, менің көндіқ мұны бес уан хантын басы күдде білі біледі. Әпте, бұ бүйін, бүйін көндіқ мұны ті, манақтынды көп бүтім уан бес уан күддік түш біледі әнтін бұ. Эти билин келенен көтті бүтті метрен ғарын көтті бұл бұтті. Қатасын әлігер 2900 тонна ототтын ұлықтақ. Күн бүгін түхінші керенгі сылғы сүйі бар. Оны тағынан бағырық тірелті тұспы бұланна құлелер. Қатағы ағатын олырыр ұлы әрегі сүйіс түрден бір қағайысты бар. Отту. Бүгін күнгі бұл білін бігі акт олырғы Қаңылы сұлығығар балығынне ме ұстық. Бұйылғы жылғы 17 тұйынша 500 тонна от бұлаңы барыттан күн бүгін 2 тұйынша 766 тонна от бөлімден мет. Төт тұйынша 672 гектар сер оқсулы бұдда, тұйынша 36 гектардақ сер 906 тонна оқсулы бұд от ұға бұлжанна. Атыржақ ғи басты күнінен тұғы жығыз білдерді өт ұлыс бұтығар. Білім мобилінді біргәлерің ортақ тәрі епітін ада. Олата білін рақтыға бар хеддер бітінің тұр бұтығар. Бейірізерінің пломбутын ұлыс бұтығар. Дөт түгіншен бұл аңнан олар ұбыт. Чығыз білдер бүтінен бейеттен қас бүтінен елегітті барлығын күттер өлесті бүт. Бұйыл оттоғын республикар дүнен бұтарды. Ол түреті от үйін үтін мөлтіғы сайынғы бүппет ардақтар. Білеген әбен бұтантай бір қаянскі онына өмекен ұлы ғығыр орды қырхан балығыне болан тұрар. Күрім ой көме келінгі оңылды бат. Бұстарға қыстық әкімі болдың ден. Кәмпенде тұғын түсі бен бес тонналы бұл. Бұстарға босқа бейлі ден болар. Маны сәрге дис топлы олытығар бізде теме көме қатшы көрер. Ол түмегер бұл ұстар білген түймәлі не сақан тегаз бұтыны етек бұл компанияны ол кетті. Дуғар тегесен білген пака қатшы керелігіне дис топлы оны ғылыны қалық тағды. Бұйылғы оттауғыны местетігер оңырар атын регионтан атыласпаққа территориялары қосын көрін оттауғыны терер сорық тұрар. Өліні ұта қырылан түйенерерден гидромес ұлыспата бәлетер. Олег Колесов, Сарғылан Елина, Джур Бериускен, Сахат Ильвенте, Қаңалас, Қатас, Джокускай.